Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Lady of the Most Holy Rosary, Pray for us. Saint Jude Tadeus, Intercede for us. Saint Joseph, Pray for us. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Prayer for peace. Mother Mary, through your intercession, we beg you, please bring peace to our families, to our country, and to the whole world. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us, Pray for us, O Holy Mother of God. that we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation, grant, we pray, that by meditating upon these mysteries of the Most Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. May the divine assistance remain always with us. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. May the blessing of the Almighty God, Father, Son, and Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. Prayer to Saint Joseph. O Saint Joseph, whose protection is so great, so strong, so prompt, before the throne of God, I praise you in all my interests and desires. O Saint Joseph, do assist me by your powerful intercession and obtain for us from your divine Son all spiritual blessings through Jesus Christ our Lord, so that having engaged here below your heavenly power, I may offer thy thanksgiving and homage to the most loving of fathers. O Saint Joseph, we never weary contemplating you and Jesus asleep in your arms. We dare not approach while he reposes near your heart. Press him in thy name and kiss his fine head
for us, and ask Him to return the keys when we draw our dying breath. Saint Joseph, patron of departing souls, pray for us. Amen. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Good evening po. Maya pabengi po kaya katamungan. Maya pabengi po kaya kayungan sablang kapatad king kasalpantayanan. At yuta na po ngeni king biyernis, king katlo ng Domingo ning pamanyubling mebye. Makanyan mo naman kaniting mumuna ng aldo ning bulan ning Mayo, ing mabilog a Santa Iglesia, pagmasusyani ngeni ing kapigaganakan kang San Jose ing Talapagobra. Kaniting banala kapag masusyan, iabetala po ka rin kaya katamong panalangin, di makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ng balang metong kaya katamo, laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kaya katamong eganaganang frontliners. Makanyan mo naman po, iabetala ka rin kaya katamong intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan dari Cesar at Lorna David, kambe ding karelang pamilya. Mary Joy Ocampo. Para king Aldo ng Kebaitan, Ani Bondok Razon, Orquídea Dacanay, Peng Masbang, Jaime Uy. Para king ligtas sa pamagklakbe ng Demetrio Simon. Para king special intensyones dari Leila Abiog, Jonel and Josuel Panintuan, Mary Manet Pineda, Rosco Viray, Raisa Viray, Doktora Jelly Kiwa, Roy Songko, Dr. Patrick Sunga, Arturo Vitug, Elenita Vitug, the St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village Officers and Homeowners. Para king malagwang kapaldanan dari, Pio Cesario Pingol, Nilo Udan, Pasuwing, Jerry Hudson, Nicolas Montemayor, Annalyn Ocampo, Herman Simon, Elmer Trajano, Aurea Crisostomo Williams, Elijah Masbang, at ding sablang kapatad tamong masakit. At para kingalanggang kapaynawan daring kapatad tamong meyang nabye di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Felicidad Malyari, Vivencio Mangabat, Marcelo, Dolores, Roman, Mark Williams, Juanito Santos, Dennis Lim, Remedios Abril, Perpetua de Guzman, Conchita Lorenzo, Met Austin Siapenko Simon, Rosario Manalili, Placido Bondok, Romeo Bondok, Apong Edad, at ding sablang kaladwaking purgatorio,
at detang ala ng makaganakapa karela. Talakad tapo at abe-abe tayong parangalan ng Ginoo para king antipona ng pamagmula. Mapadlala ring taong mamintuking Ginoo at mabibiye, tutupad ka ring kayang kautusan. Mga biyayan ka king bunga ng kapagalan, maging masaya ka at minawa ka biye. Alleluia. Andeng metong pamilya ng Diyos, may tipon-tipon damungan, king lagi ng ipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing Ginoo biriyan ng makilala ni Jesus, anting anak na ning alwagi. Ing dignidad ning obra, akayang pakilala, manatili asanang parati, kay kayungan. At kaya ka antimorin. Pakamalan kong kakaluguran, paulining linawe tamong mababa, o pikarine ing obra, paulining eta pinsinan ing turo at halimbawa ng Jesus, dikil king obra, si siyandalangin ring katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginoo ikang minye dangal king obra na ning dao, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ginoo ikang pepakit alimbawa king sukat pikarine, ing pamangabiyayan anting bunga ning kapagalan. Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ginoo ikang mamantabe at babyetula king pamagobra na ning tao. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatao daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa may ipayang tutu, miglalang at harining meto sikluban, king balang panahon na usan meing tao, ban pasulungan at gamitan ding kayang kalam, para king ikakayap daring aliwa. Kapamilatan ng San Jose, anting kay kaming uliran at patnube, saupan mo kay sanang ganap king obrang adwan mo, at miras karing kayablasan na kay kang bengako. Itingan po adwan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Karintao, Colosas. Baboring sablang kayapan, idadagyo kanitingan, ing lugod, uling itiya ing bubuklod, king ganap apamisasametong. Mag-ari sa karimpuso yu, ing kapayapan ng Kristo, uling para kaniti, kayo meyawos, misasametong, anting galamening metong mong katawan. Maging mapasalamat kayo sana, na anumang sabyan nyo o daptan, gawan nyo nga king lagyuning Ginong Esus, king kapamilatan na pasalamatan niya in Diyos igpa. Na anuman indaraptan nyo, daptan yung lawus kim puso yo, antimowaring ing ginuyang pagsilbihan nyo, at aliwaring tao. Ganakan nyo king ablasana kayo ning Ginoo, tanggapan nyo king Ginoo ing sidyana, para karing pinili na. Uling Kristo ya ing tune Panginuan, ake kayong susuyuan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Para po king dalitang pakibat, o Ginoo, king sablang dapat ni, tagumpe kaya kasanang ibye. Ulitan tayo po. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Bayo mo pepaltori kabundukan, o inyatong kaya kang lelangan, ikana ing Diyos
alang kayangganan, at Diyos ka king kapilanman. O Ginoo, king samblang dapat mi tagumpe kaya kasanang ibye. Babalik me in tao king alikabok, akeyang ibatan, kaya kang sasabyan. O anak daring tao, king alikabok mi balik kayo. Antilang patingapon, ding libong banwa keka. May ngari laking napon, alinabas na o anting oras, ang makuyad ning bengi. O Ginoo, king sablang dapat mi tagumpe kaya kasanang ibye. Inya ituro mo kaya kami, king ibye makuya diya. Bang puso mi king belwan, mipabiyasnan la. Ginoo ing kaya kang muwa kaya kami hanggang kapilan. Kaya kalasan ang lunusan, dening kaya kang alipan. O Ginoo, king sablang dapat mi tagumpe kaya kasanang ibye. Kagising mi neng aba, kapman mo ke sana king lugod mong alang kupas. Bang magkanta kami at tumula, kabang mabiye kami. Ipakit mo karing talasuyo mo, ing makabang mula lang dapat mo. Paintulot mo ding palipi mi, karela akit, ing mayupaya mong dapat. O Ginoo, king sablang dapat mi tagumpe kaya kasanang ibye. Talakad tapong ngayon, di ba? Parang alaning maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Ing ginupurya niya, uling aldo, lulutasana kaya katamong problema, at Diyos siya kaya katamong misasalba. Alleluia, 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 alleluia. Ing ginumanatili kaya kayo, At kaya kaanti mo rin. pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ita, migbalik ya king sarili ng balen ni Jesus. Tinuruya king karelang sinagoga, may nga pamulalala, ring may karamdam kaya. No, karina iba't inganti kanya nakabiyasnan. Ngarang kinutang. Makanano yang makarapat kareting mala. Ewari anak niya mo ning meto nga alwagi. Aliwawari Maria iimana. At ding kapatid na Hilary Santiago, Jose Simon at Judas. E talawari kaya beyabe ke tiring kapatid ng babae. No, karinangan kinwa iti. Uli na nita, sikwildengan. Nga ng Jesus karela. Mirarangaling meto nga propeta king sablang lugal. Subali mo king sarili ng balen at king sarili ng familia. Eya di napat da kalamala ka rin uling ela. May niwala kaya. Nakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Maya pabengi po, kaya kayo ang sabla. Maya pabebe po. Ing mabilog a Santa Iglesia pagmasusyane po ngayon ing kapiesta ng San Jose. Ing Talapagobra. Fiesta da po ngayon ring sablang magobra. Aldo darangin ring ega na ganang Talapagobra. Fiesta da po ngayon ring manintunan pa mga biyayan. Ne po? Today is Labor Day. Aldo daring kalupa ng San Jose, Talapagobra, oita, ing paganakana, niting kapag masusyanda, oita ing tandana, ngenining ting Santa Misa. Kutangko mo po, nano kaya yung pawagana o tuturo ng San Jose king balang metong ngeni kay katamo?
Nano kaya ing pawagana, pagganakana, tuturo na kay katamong San Jose, king balang metong kay katamo. Atlong bage, atlong paganaka, mumuna po. Ing Diyos pigkalubana nakatapong miyayaliwang talento kagiwan. Na po, sana king mayap at masanting iti kay katamong gamitan. Ing Diyos pigkalubana nakatamong talento kagiwan, iti gamitan ta sana king mayap. Iti gamitan ta sana po king masanting. God gave us different skills, talents, charisms. Use them for the betterment of your life and of course of others. Halimbawa po, atin kang kagiwan, anting sastri, king pamanayi, sa mas nanbong pagobra niti. Metong kang tuturo, paulagan mo. Biasa kang mamye usok, o biasa kang mamye advice, karingaliwa. Iti biyayan mo, idake mo, karing mangailangan na tao. Atintangan pong miyayaliwang kagiwan. Ne po, kaya katamo sana iting paulagan, papamungan, pakamalan. Ing kagiwan, kalamya. Ing kagiwan, regalo ya. Ing kagiwan, pigkalubya. Miyabyeya. At uling miyabyeya, pwede nang sabyan nita, katiwala ka, paulagan niya. Luguran niya. Pakamalan niya. Nakupin kayo, ing Diyos pigkalubana nakatamong miyayaliwang kagiwan, iti gamitan tapo sana para king mayap, para king masampat, para king masanding. Kadua, deting miyayaliwang kagiwan ake katamo miyabye. Deting miyayaliwang kagiwan ake katamo mibye, sana po balo talang ibalik deti king tune memye. Ding miyayaliwang kagiwan, ake katamo mi pagkalub, biyasa ta, balo tala po sanang ibalik deti king tune mikkalub. Kutang po, ot gagawan memo ing meto nga bage, ot pagpagalan me, ot pagobran me, siguradong ating sangkan, ne po? Siguradong ating sangkan, at iti sana emuking sarili mong kapakanan. Nune paulagan me iti, ban kanita ing Diyos, yang mi parangalan, yang mi pasalamatan, oy ting sangkan. Kumbaga, sana magobra ka, emo ban kanita numabang ka, ali. Sana magserbisyo ka, ban kanita makilala ka, o mitas ka. Nune, sana susuyo ka, ban kanita ing Diyos, yang mayakit keka. Ing Diyos, yaing makilala keka. Misa nabanggit keke kayo, iting amano ng San Juan, amaminyag eware. Atin yang amano'y San Juan kaniti, saktuya, kaniting kapiesta ng San Jose, ing Talapagobra, ewari nga ng mga manong San Juan, iya ing sukat mitas, ako ing sukat mibaba. He must increase, I must decrease, anang St. John the Baptist. So sana po, kareng talento tamo, sana balo talang ibalik deti, king tune memye ke katamo. Katataulian po, paganaka na pong San Jose, anting Talapagobra, siyempre, kailangan damo'y magobra. Ne po? Pero, pawagana, kailangan na mo rin po ning tao ing magpainawa. Kailangan tamo'y ngobra, pero kailangan tamo mo naman po ing painawa. Maulaga ing dapat magobra ke. Dapat maulaga mo naman po ing etamo sana kakalingwan ing dapat magpainawa ka. Opo, ing tao kailangan ing manintunan niya. Dapat emo po sana iti ing lamaning kay katamong kaisipan. Nune, paneta mo sanang paulagan ing kapainawan.
Nang kay pinaman po, mo rin po makakayap. Itang abuswan ming sarili mo. Mo rin po makasanting. Itang abuswan ming katawan mo, king obra mo. Sige ka, halaka. Kapag ka nalobat ka, battery empty ka, kawawa ka. Ne po, inyapin po, nang kay advice da kay katamo, didinan da katamong usok. Nang aliwang tao, lalo na rin eksperto, king makanyan, ing kailangan na ning katawan ning kabaynawan. Ako po maniwala ko, San Jose, makanya ning gewana. Ing dapat na, ewari po San Jose, tanda niya mo naman po, ning pamaninap. Meninap ya, ewari. Ot linaut ya. Ot migunam ya. Ot minisip ya. Ban kanita makapagpainaway ya. At ban kanita balo na, ing usto at makakaya pa, gawa na. Ban kanita, mikasikanan niya. King pamagpainawan na, at ban kanita, balo ng arapan, ing nanumang sumbagal, king Vienna. Paganaka po, ko naman po sa sabiyang Marok, ing manintunan, ali naman po. Marok ing manintunan. Po Marok ing ating pamangabiyayan, o mga biyayan, nanumang sobra, nang kaya po mayap. Nanuman ing sobra, nang kaya na makakayap ita. Maulaga, ing dapat ating tutong kapaynawan mo naman, king balang metong kaya katamo. Bali po, yapong Dong Lavarias po yung kaya katamong arsobispo kaya king kaya katamong arkidiocese. Ikami pong iganaganang pari kaya king kaya katamong archdiocese. Yapong Dong po, dininana kaya pong metong bulan na bakasyon. We have 12 months in a year. Ing kaya katamong arsobispo, dinina na lang bakasyon ding pari na itang metong bulan kaya kayuya, nana. Ikayong bala nung makanano yung gamitan. Ban kanita, ako ay makapagpainawa. Budi nang sabyan, binyene iting pamikatagon kay kami, oportunidad ng obispo, iting metong bulan, ban kanita, ma-recharge kami mo naman. Po? Ban kanita, makapagpainawa. At siyempre, ban kanita, mikasikanan physical, emotional, mental, at siyempre, spiritual. Tunepin, paganaka na po kay katamong San Jose, ing talapagobra, dating atlong bage. Ing Diyos pig kalubana na katamong miyayaliwang talento, kagiwan, itiking mayap, masampat, masanting, tamo sana gamitan. Kadwa, dating miyayaliwang kagiwan, akay katamong miyabye, balo tala sana po dating ibalik, king tune memye. At katataw yan, nga nang sasabi kay katamong San Jose, kailangan mo'y magobra, pero mo rin mo naman sana kakalingwan, ing kailangan mo ing magpainawa. Inya kaniting kapiesta ng San Jose, ing talapagobra, adwan tamo ing kayang kasaupan. Nga tamo ngang manalangin, o San Jose, ipanalangin mo kami. Talakat ka po. Pakamalan kong kapatid, king pamamilata ng San Jose, manalangin tamo king Diyos, para ka rin kay katamong pamangailangan. Ing pamangailangan na rin sablang talapagobra at ing mabilog a Santa Iglesia. Karing balang kayo doon, ngayongan pong maniga po, ginu papamungan mong mayap, ing kay kaming obra, ulitan niya po. Gino papamungan mong mayap, ingke kaming obra. Para king kabilugan a Santa Iglesia Katolika, maging tapat yasana kang Kristo, antimonong makananong San Jose, tapat siyang migmalasakit at megobra, karing sablang aldo ning Vienna, ipanalangin taking gino. Gino papamungan mong mayap, ingke kaming obra. Para karing pamuntok dig samblang bansa, mabiyasa lasa kang San Jose, kilalanan da king ding talapagobra, maragul nong dake ning balang pamilya,
at ning balang bansa. At uli nito, dapat lang mirinan, karampatan, apansin, para king ikaunlad ning yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pamamungan mong mayap, inke kaming obra. Para ka ring pamuntok daring union, daring talapagobra. Era sana kakalingwan ing turo ng Kristo, dikil, king lugod parang tao. Magsikap la para king ikakayap ding miyembro at ding kumpanyang pipagobranda. Emo para king sarili rang upaya at kapakanan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pamamungan mong mayap, inke kaming obra. Para ka ring sablang talapagobra, lawanda sana ing karelang obra, anting lauslub, apamanyuyu king Diyos. Banketa, munlad ing karelang kabiyayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap, inke kaming obra. Iabi at alapok, karing kaya katamong panalangin, di makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metong kaya katamo, laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kaya katamong eganaganang frontliners. Makanyan mo naman panalangin tala king Ginoo. Ginoo, pamamungan mong mayap, inke kaming obra. Makanyan mo naman po, iabetala ka rin kaya katamong intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan dari Cesar at Lorna David, kambe ding karelang pamilya. Mary Joy Ocampo. Para king aldo ng kebaitan dari Ani Bondok Razon, Orquídea Dacanay, Peng Masbang. Para king ligtas sa pamaglakbe ng Demetrio Simon. Para king special intenciones dari Leila Abiog, Jonel and Josuel Pamintuan, Mary Manet Pineda, Rosco Viray, Raisa Viray, Dr. Jelly Kiwa, Roy Songko, Dr. Patrick Sunga, Arturo Vitug, Elena Vitug, Emmanuel Vitug, the St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village Officers and Homeowners. Para king malagwang kapaldanan dari Pio Cesario Pingol, Nilo Udan, Pasuwing, Jerry Hudson, Nicolas Montemayor, Annalyn Ocampo, Herman Simon, Elmer Trajano, Aurea Crisostomo Williams, Elijah Masbang, at ding sablang kapatad tang masakit. Antimurin para kingalang anggang kapainawan, daring kapatad tamong mayango na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Felicidad David, Vivencio Mangabat, Marcelo, Remedios Abril, Dolores, Roman, Mark Williams, Juanito Santos, Dennis Lim, Perpetua de Guzman, Conchita Lorenzo, Met Austin Siapenko Simon, Rosario Manalili, Placido Bondok, Romeo Bondok, Apong Edad, at ding sablang kaladwak yung purgatorio, at detang ala ng makaganaka pakarela, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, pamamungan mong mayap, inke kaming obra. Ngini po adwan taming sarilitang kapagnasan. Ginoo sa upandake sana ring merito at panalangin ng San Jose. Ing esposo ning banal mong Indo, ape bakit ke kami, king dignidad ning tune obra. Kapamilatana akamtan mi sana itang emi agyong akamtan magdili-dili. Itingan po adwan me, king kapamilatanang Kristong Ginome. Amen. May puri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, ulining kay kang gayapan, ting gamiting tinape ang pangmekeka,
tinapim bunga ning kapun at pipagala ng tao para kay kami magawang tinape ning biya. May puriing Diyos, kapilanman. King kapamilatan iting misteryo ning alakad dano, mga intulid kaya sanang mirakayanan, king kayang panga Diyos, anting mimig pa kung babaeng may kirake, king kaya kaming panga tao. May puri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kaya kang kayapan, ting gamiting alak ayang pang may kaya ka. Alak ay ba't king ubas at pipagalaning tao para kaya kami, magawang inumana ning kaladwa. May puriing Diyos, kapilanman. Ginong Diyos, pamatula na kasana ni tingay na darawon mikeka, king mitmong kapanisyan at kapakumbaban, manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap ya, arapanin Diyos, ibang mayupayang tato. King kapurit kaligay ng kayang lagyo, ing kaya katamong kasaplalat na yung mabilog ng Santa Iglesia. Tagapan niya sa ginuting daon karing gamat mo, king ikapurit kaligay ng kayang lagyo, king kaya katamong kasaplala at yung mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang sibol ning sablang pakalulo, balikdan mo reting kay kaming hayin, kaniting kapiesta ng San Jose. Bustan mong iting sakripisyo me, maging santungan dering sablang mamaus kaya ka. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong ginume. Amen. Ing ginu manatili ake kayo, At kaya ka ante mo rin. iyat na yoring pusuyo, Makayat na no king ginu. pasalamadan tayo ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at numan karino iba Diyos kangalanganggat lubos mayupaya, ngening parangalan miya, San Jose. Biriyan mong miya beya king nuan na Birhen Maria Jose, aayasahan mo king katapatan, banating ibang lumingap king balayan, amakyagum king kekang anak. King kayo payaning banalay Espiritu, bayit ne ing Birhen Maria, nening Birhen Maria, ing pakamalan mong anak, at para karela meging malingap ya, kapamilataning pamanlualo na. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe kami kingalang tuknang dang pamamye kapurian keka at ngamingang sasabi. Banal, banal, banal yaying ginu, Diyos sa mayupaya, nitnuya yung banwa ting yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad siya ing daratang king lagyo ning ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o iba yung panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, banbarake kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylasat kamatayan, kinuha na yung tinape at pepasalamat yakeka. Pirasune at binyene karing kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bad ni ngapunan, kinuha ni kalis. Pasibayang be pasalamat kay ka. At binyaning kalis karing kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran na ring kasalanan, dapta nyo iti, bilang gabi gaganakan kanako.
Hing misteryo ning kasalpandayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliyang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyagin ni gaganakan mi o iba yung kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo. Narawon miya keka iting tinape ning biye at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ingan sanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo ti puna na kaming anting metong ning banali Espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatuban may ganap yaking lugud, kambe ng Francisco ake kaming Papa, Florentino ing kay kaming Obispo, Pasiano ing kay kaming Obispo, Emerito at ding sablang pari. Ganakan miya naman ing anak mong inorma, ay naus mong meko na keteking yato, antining king binyag meteya kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapatad ning pepay nawan at manena yang subling miye, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya be ng Maria, ing Birhen, indo ning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang malugod at tapat ay esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, ake kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king keka baning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambe na at kaya, ipang mayupayang tutukagom ning banala Espiritu, pupurian dagat parangalan, manggaman king halanangga. Amen, Amen, Amen. Ngini po, ti mga anak ng inampun, ng kakatamong malugod agino, maus tamong ngini kaya karing amanong tiro na, kaya katamo. Ipami at chubanwa, misamban yaing lagyo mo, natangge kami ing kayarian mo, mi pamintuaning lugmo, keti sulipan ti banwa, ing kakanan mi king Aldo, ibye mo po king Aldo ngeni, ampon ipatawad po ing pamikasalami, antinaning pamamatawad mi, king dinuman ake kami, mi kasala, mga emuke paisaul king tuksu, nunei kabus king marok. Amen. Ikabos mo kami o ginuging sa blang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan geng panahon me, banking kasaupaning gagang pakalulo, parati keng mikabus king kasalanan at may ligtas king sablang kaligaligan. Kabang mane naya kami, kambe ning maligayang kapanaligan,
king panyatang ng Jesucristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Jesucristo, sinabi mo, karingge kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babalikdan, din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me ampon belugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kaante mo rin. Ipakita po ngayon mika kametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayong ang sabla. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Diyo, ing ginuda mga Jesucristo, ing anak ning meto nga alwagi, ing kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaus king dulang ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap ka. Dapat igkas nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Ako mismo, ing sumese king kakong kawan, nga naning Ginoo. At palto king meto nga pastol, at ya ing magpastol karela. Ako ing ginuyo, ya ing maging Diyos da. Alleluia.
Manalangin tamo. Oy baming malugod, pakiramdaman mo ring panalangin daring sablang pasiknangan mo, kaniting banal ay Eucharistia. King alimbawa ng San Jose, abulalag misana king biyemi ingke kang lugod, at makapagsaya king kang kapayapan, manggaman kapilan. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Genume. Amen. Siklodangan po. Ing oratio imperata. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, lalapit kami kay kakaniting masipit a pamangailangan me. Adwan me kay ka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing takalatao. Ipanalangin mi ngan tabayanan mula. Ring taong mi tutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyula, karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawa na. Kumayap na lasan ng malagwa, ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mayang na biya. Pagkalam mo kay kaming grasya mo kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap daring sabla. At ban makasawop kami karetang atsu king pamangailangan. Ipani ka pumikeka, ing patuknangan mo na saning pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibye ampon magari kambe mo, king kameto nganing banalay Espiritu Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, mo sana pisawili nga kles mi keka king kakulangan mi, nunay bagkus mo kaming ikabos king sablang pangalib, o maligaya at kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. patulunan ning San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Ing ginumanatiliya ke kayo, At kaya kaanti mo rin. at bendisyon na ko nga ning Diyos sa mayupayang tuto. Ingip pa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa, miyampang ne, umena ko nga ngeni king kapayapan at lugod Kristo. Salamat, King Diyos. Tita Ani, happy birthday. Social distance po. Happy birthday, Tita Ani. Happy birthday, Tita Peng Masbang.